Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations. Sebelum menonton lebih lanjut, jangan lupa klik tombol like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tek yo welcome to my channel Razi Wijaya Motovlog. Tak bentuk jos. Oke, teman-teman, kali ini saya ada paket. Sebentar. Dimana paket ini adalah sebuah silencer dari Sultan Novice Exhaust. Nah, ini paket kiriman dari Purbalingga, cuy. Jadi ini silencer custom polosan, dan saya juga request untuk silencer kali ini pakai setengah saringan. Langsung saja eksekusi ya, langsung di unboxing. Oke, cus. Widih, silencer. Wih, rapi banget. Bungkusnya ini ke silencer. Jadi ini kayak seperti standar ya penampilannya. Jadi anti tilang sepertinya ini. Buat luar kotaan juga mantep. Dan ini juga udah las-lasan, cuy. Nggak bakal rembes-rembes. Mantap banget pokoknya. Oh iya, briket. Nah, briket, dapat briket juga. Situ sama silencer. Ini juga udah ada packingnya, jadi bisa langsung dipasang ya teman-teman. Oke, tak bukanya. Jadi knalpot silencer ini bahannya dari galvanis. Nah, bisa dilihat bahwasannya setengah saringan, sih. Nggak tahu ini bakal gacor banget ini kalau semisal dipasang di si bejo. Nah, tuh setengah saringan, tuh saringannya ada di setengah di sana. Mantep pol. Anjay. Oke teman-teman, langsung eksekusi. Dan kali ini saya menyiapkan beberapa kunci. Yang pertama ada kunci pas 12, sama ada kunci L. Terus ini ada briketnya juga. Langsung aja gas.
teman-teman, mungkin cukup sekian vlogku kali ini, kurang lebihnya mohon maaf barangkali ada kata yang kurang berkenan di hati Anda. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video, bye bye, jumpa lagi di vlog berikutnya.